Ja, to sem tam prečpon, a pon sem ja emboa v DPZI, Volk und Wissen, a v nakładnictwie. Deutsches Pädagogisches Zentralinstitut. A tam byś na przykład szef za Budešin zamówity sobą za nasz Worteret, byś doktor Ruszka, tam by też taki gemak ze Štyrskej. Tu nie też rozumiał, że sme mu sapsy so reč rozmawiali albo telefonowali. To ništo je on milionu pravu, da je on to sobą dostał. A što su te tam dziewali? No, najskoro też uczne plany, a takie wiece za szule. Ja nie wiem, co som ja była w sekretariacie za korespondencję, a za telefonowanie samowita, a sem dobiała juno w obtydzień, jen dzień, jeszcze do szule chodzić, do połowanskiej szule, hać to 3,5 sta w Budešine. A to som ja też oprawa, to by też taka mieszana riadonia z ludźmi, którzy nie mają żadne dzieło. A te, którzy są na SLU byli, też nie są ludzie w serbskich instytucjach dziewali. Mnohich są oni też wabili za wuczerski wystaw. Tu schön Achim ze Radwoja na przykład je potem był na wuczerskim wystawie, a wiele lat był w Budestecach wuczer. A što by jeszcze na wuczerskim wystawie, to ja dżęca jetzt ani nie wiem. Dokąd za serbskie instytucje też tylko ludzi nie trzeba. Najpierw Radwoju kurs był, a Budešine kurs był, to są nie mieli nikak posta ludzi. A wszelacy są też na skieret kajsztun węk, je było swoje zawoda posłane. A Kuling, hat je Kuling nie dziewał, to ja nie wiem. Hanso Golenk. Ten je potem też pisał jedną ucznicę za slepżanszczynu. Niekie czyni to Richter.